ਬਾਇੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਹੱਲੇ ਵੀ ਵੇਟ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ। ਇਟ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਮਾਰਕੀਟ ਕਿੱਦਾਂ ਰਿਐਕਟ ਕਰਦੀ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਬਿਹੇਵ ਕਰਦੀ ਆ। ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਲੋਐਸਟ ਪੁਆਇੰਟ, ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਰਿਕਵਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਪਰ ਇਟ ਵੋਂਟ ਬੀ ਵੈਰੀ ਕੁਇਕ। ਹੱਲੇ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਥੱਲੇ ਉੱਪਰ ਥੱਲੇ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਉੱਪਰ ਆ ਜਾਊਗੀ, ਥੱਲੇ ਚਲ ਜਾਊਗੀ, ਉੱਪਰ ਆ ਜਾਊਗੀ, ਥੱਲੇ ਚਲ ਜਾਊਗੀ, ਪਰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਬੇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿੱਥੇ ਹੁਣ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈਗੀ ਆ। ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟ ਵਿਲ ਸਟਾਰਟ ਰਿਕਵਰਿੰਗ ਬੈਕ ਸੂਨ। ਪਰ ਹੱਲੇ ਕੋਈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਿਊਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੱਲੇ ਕੁਛ ਵੀ ਇਦਾਂ ਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ, ਜਿਹਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿਲ ਰਿਕਵਰ। ਡੇ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਮੈਟਾਟ੍ਰੇਡਰ 5 ਤੇ ਯੂ ਨੀਡ ਬ੍ਰੋਕਰ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਬ੍ਰੋਕਰ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਲੈਗੇਸੀ ਐਫਐਕਸ। ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਯੂ ਕੈਨ ਸੈਂਡ ਮੀ ਯੋਰ ਨੇਮ, ਈਮੇਲ ਐਂਡ ਟੈਲੀਫੋਨ ਟੂ ਮਾਈ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ। ਲੈਟਸ ਸੀ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ ਚੀਜ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਫਿਗਰਸ। ਇਸ ਵੀਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਇਵੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀਕ ਆ, ਸੋ we will see basically market the movement, market the direction. At the moment there's a quite a lot of panic selling happening in the crypto market, but obviously it's nothing relevant to Nasdaq or anything. It's just a weekend panic, you know. But there's quite a lot of Bitcoin being transferred from Gemini to Binance, ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਅੱਜ। ਤੇ ਵੇਲਸ ਅਲਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਟਕੋਇਨ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਇੱਕ ਐਪ ਤੋਂ ਦੂਜੀ ਐਪ, ਜਾਂ ਬਿਟਕੋਇਨ ਇੱਕ ਵੈਲਟ ਤੋਂ ਦੂਜੀ ਵੈਲਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਕੰਸਰਨ ਅਬਾਊਟ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਪੀਪਲ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਿੰਗ, ਇਫ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਪੈਨਿਕ ਸੈਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿਲ ਜਸਟ ਗੈਟ ਰਿਡ ਆਫ ਬਿਟਕੋਇਨ, ਪਰ ਦੇ ਵਿਲ ਬੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹਾਲ ਤੱਕ ਸਾਰਾ ਹੀ ਚਾਰਟਸ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐਨਲਿਸਟ ਆ, ਮੈਂ ਰਿਪੋਰਟਸ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ, mostly around 32, 33, everybody expecting Bitcoin to go to that and then come back up, then bounce back up. Wish, no, not to buy Wish, but Wish is a long-term hold. This week earnings was ਠੀਕ ਸੀਗੀਆਂ, ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ earnings ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ they recovering from the actual ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡ੍ਰੌਪ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਾਂ ਐਕਚੁਅਲ ਅਰਨਿੰਗ ਲਾਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਦੇ ਰਿਕਵਰਡ ਫਰਮ ਦੈਟ ਵਨ। ਪਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਈ-ਕਮਰਸ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ ਹੱਲੇ ਸਟਰਗਲ ਕਰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਆਹ 5 ਮਹੀਨੇ 6 ਮਹੀਨੇ। ਪਹਿਲਾ ਤਾਂ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਾਇੰਗ ਪਾਵਰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ। ਦੂਜਾ, ਈ-ਕਮਰਸ ਕੰਪਨੀਆਂ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕਾਫੀ ਬੂਮ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦਾ ਪੈਂਡੈਮਿਕ। ਕਾਫੀ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਲੋਕੀ ਆਨਲਾਈਨ ਸ਼ਾਪ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਬਹੁਤ ਬੂਮ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਲੋਕਡਾਊਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਦੇ ਆਰ ਆਲ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਦ ਸ਼ਾਪਸ ਬਾਇੰਗ ਥਿੰਗਸ, ਸੋ ਦੇ ਲੈਸ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਇੰਟਰਨੈਟ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹਲੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2-4 ਮਹੀਨੇ ਈ-ਕਮਰਸ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿਲ ਸਫਰ। Definitely XRP or any crypto, just keep an eye next week ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਆ। If you see any good 2-3 green candles, it will be worth jumping back in. Amazon is the same ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਈ-ਕਮਰਸ ਸਟਾਕ ਦੱਸਿਆ ਆ। ਸੋ oil can get some pressure from China. oil ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਫੰਡਾ ਕੱਢਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ they going to start convincing Iran maybe soon. So that's something can do, you know, a damage to the oil market. ਪਰ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਲੋਕਡਾਊਨ ਕਰਕੇ ਆਇਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆ। ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਵੀ ਸਾਡਾ ਟਾਰਗੇਟ 111 ਸੀ, ਸੋ ਵੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਅਚੀਵਡ 112 ਆਇਲ ਦਾ। ਸੋ ਇਸ ਵੀਕੇ ਹਲੇ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਪਰ ਇਸ ਵੀਕੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮੇਨ ਕਨਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਗੋਲਡ ਤੇ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਗੋਲਡ ਐਟ ਦਾ ਮੋਮੈਂਟ ਮੋਮੈਂਟਮ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਇਟ ਕੈਨ ਗੋ ਟੂਵਰਡਸ 1700 and then can come back up towards 2000. ਪਰ ਹਲੇ just need to be watch market very carefully. ਹਲੇ ਬਹੁਤ carefully ਦੇਖਣੀ ਪੈਣੀ ਮਾਰਕੀਟ ਕਿ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। Shopify, Rivian, I won't go near them. I will short Rivian next week. The reason is Rivian ਦੇ ਜਿਹੜੇ 800 million share ਆ, they coming out from lock, ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ early ਇਨਵੈਸਟਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫਰੀडम ਦੇ ਐਪ ਦੇ ਥਰੂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਦੇ ਆਲ ਕਮਿੰਗ ਅਨਲੌਕਡ ਨਾਓ। ਜਿਹੜੇ early ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ I think Ford got 100 million ਤੇ Amazon got 160 million shares in Rivian.
ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਨਲੌਕ ਹੋ ਜਾਣੇ ਆ। ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਰਿਪੋਰਟ ਪੜ੍ਹੀ ਆ ਹਾਲੇ ਤੱਕ, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਂ ਐਨਾਲਿਸਟ ਦੇਖਿਆ, I think they will be around selling Ford, including Ford, some companies will be getting rid of Rivian shares, and that will be making around 23 million shares going in sale. So my big plan is to short the Rivian to make the profit. Let's see how market, how we going to watch the market that way. So that's a Rivian is a big plan for next week. ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਏ ਕਰਕੇ ਬਣਾਏ ਸੀ ਪੈਸੇ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਹੁਣ Rivian ਨੂੰ ਸ਼ਾਰਟ ਕਰਕੇ ਪੈਸੇ ਬਣਾਉਣੇ ਆ। Inflation report coming on Wednesday, if I'm not wrong. Let me go back to calendar. Okay, so actually we go through calendar. So Monday there's nothing coming on economic calendar. Hong Kong holiday, so Hong Kong the market ਬੰਦ ਆ Monday. Tuesday we got German economic sentiment. ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ BCB, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੈਂਕ ਆ, ਉਹ ਕੋਪਨ ਮੀਟਿੰਗ ਮਿੰਟਸ ਆ, ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਵਗੈਰਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ। ਉਹ ਇਟਸ ਨੋਟ ਗੋਇੰ ਟੂ ਮੇਕ ਮੈਸਿਵ ਡਿਫਰੈਂਸ ਇਨ ਅਨਲੈਸ ਯੂ ਟ੍ਰੇਡ ਵਿਦ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲੀਅਨ ਕਰੰਸੀ। ਹੋਰ ਵੈਡਨਸਡੇ ਆ CPI ਇੰਡੈਕਸ, ਕੋਰ CPI। ਸੋ ਇਹਦੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਹ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦਿਸ ਵਿਲ ਬੀ ਦ ਲਾਸਟ ਹਿੱਟ ਟੂ ਦ ਮਾਰਕੀਟ ਇਸ ਵੀਕੇ, ਅਮਰੀਕਨ ਮਾਰਕੀਟ। ਤੇ ਕਰੂਡ ਆਇਲ ਇਨਵੈਂਟਰੀਜ਼ ਹੋਣੀਆਂ 3:30 ਵਜੇ, ਸੋ 1:30 ਵਜੇ ਆਉਣੀਆਂ ਕੋਰ CPI ਮੰਥ ਔਨ ਮੰਥ ਰਿਪੋਰਟ। ਸੋ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਦੋ ਇਵੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਵਾਚ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆ ਵੈਡਨਸਡੇ ਐਂਡ ਥਰਸਡੇ। ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਡੇ ਫॉर ਦ ਪਾਉਂਡ, ਸੋ ਇਟ ਵਿਲ ਗਿਵ ਅ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਟੂ ਦ ਪਾਉਂਡ ਕਿ ਪਾਉਂਡ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਗਲੇ 4-5 ਮਹੀਨੇ, 6 ਮਹੀਨੇ। ਸੋ ਵੀ ਗੋਟ GDP ਫਿਗਰਸ ਆਫ ਇੰਗਲੈਂਡ ਕਮਿੰਗ, quarter GDP figures, month on month GDP figures, and year on year GDP figures. So ਜਿੰਨੀ ਵੀ GDP ਦੀਆਂ figures ਸਾਰੀਆਂ, they all accumulating and they coming on Thursday. So Thursday ਪੌਂਡ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ volatile ਹੋਏਗਾ, and it's early morning 7 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ, so that will affect the pound. So if any of those GDP figures are coming bad, which one is expected ਕਿ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿੰਨਾ GDP ਤੇ UK ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਣਿਆ ਆ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਗਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ UK ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਸਲੋਇੰਗ ਡਾਊਨ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਸੋ that be expecting that pound to drop ਜੇ ਇਹ ਫਿਗਰਸ ਟਰੂ ਹੋਈਆਂ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ we have to be careful. ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਸੇਮ ਡੇ ਹੀ ਆ 7 ਵਜੇ। ਤੇ ਮੰਥਲੀ GDP, ਸੋ 3 month ਚੇਂਜ, ਸੋ ਉਹ ਵੀ ਸਵੇਰ ਨੂੰ 7 ਵਜੇ ਆ। ਸੋ 7 ਵਜੇ ਥਰਸਡੇ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਥਰਸਡੇ ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ 1:30 ਵਜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਵੈਂਟ ਆ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਆ ਜੋਬਲੈਸ ਕਲੇਮਸ ਤੇ PPI ਇੰਡੈਕਸ। ਸੋ 3 ਵੱਡੇ ਇਵੈਂਟ ਆ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਆਉਣੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ, GDP figures of England, and America the initial jobless claims and PPI index. So there's nothing much. ਸਿਰਫ 2 ਦਿਨ ਆ, ਵੈਡਨਸਡੇ ਐਂਡ ਥਰਸਡੇ 2 ਆ। ਸੋ ਚਿਲ ਕਰੋ ਇਸ ਵੀਕ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, just to make normal money. I can't see any such excitement in the market at the moment. So market ਹੱਲੇ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। I'm expecting market to not to drop too much now from here. ਇਹ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰਕੀਟ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, and then we should see recovery soon as well. ਪਰ there's nothing else I can really see. So ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ earnings ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀਆਂ earnings ਆ ਇਸ ਵੀਕ ਦੀਆਂ, I go through. ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ obviously ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਆਪਣੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀਆਂ earnings ਆ ਕੈਲੰਡਰ ਆ, ਇੱਕ ਤਾਂ 3D ਸਿਸਟਮ ਦੀਆਂ earnings ਹੋਣੀਆਂ ਆ, DDD ਜਿਹਦਾ ਟਿਕਰ ਆ, ਤੇ ਕੋਇਨਬੇਸ ਗਲੋਬਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ earnings ਹੋਣੀਆਂ, ਡਿਜ਼ਨੀ ਦੀਆਂ earnings ਹੋਣੀਆਂ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ they all will drop ਕਿਉਂਕਿ Disney losing its earnings, Coinbase is struggling at the moment to get the momentum in the crypto market. The 3D system, I'm a bit positive about 3D system, so I'm not sure. I need to really go dig deep into the 3D system. ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ 'ਚ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਵਾਹੀਕਲ ਦਾ ਸਮਿਟ ਆ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ, ਈਲਨ ਮਸਕ ਨੇ ਲੈਕਚਰ ਆ ਉਹਦਾ, ਤੇ Rivian ਆਟੋਮੋਟਿਵ ਵੀ ਆ ਉਹ ਵੀ। ਸੋ
ਤੇ Rivian ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ IPO ਲੌਕਅਪ ਪੀਰੀਅਡ ਆ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ ਕਿ Ford owns 100 million shares ਤੇ Amazon owns 100 and I think 160 million, sorry, ਮੈਨੂੰ ਚੇਤੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, 160 million shares. ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਟੋਟਲ 28% ਆ ਟੋਟਲ Rivian ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ Amazon ਤੇ Ford ਦੀ. ਸੋ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਵੀ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰ ਸੈਲ ਕੀਤੇ, that will make a huge drop in Rivian shares, and I'm expecting Rivian shares to turn into like $10 somewhere, $10-12 range ਜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈਲਿੰਗ ਹੋਈ ਇਸ ਵੀਕ. So I think the best way to make money with Rivian should be by just shorting it. I can't see buying Rivian share at the moment because there's nothing positive coming. ਹਾਲੇ ਕੁਛ ਵੀ positive ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ Rivian ਦੇ ਬਾਰੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੰਡੇ ਜਿਹੜੀਆਂ earnings ਆ, 3D ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਡਿਊਕ એનર્ਜੀ ਆ, ਲੌਰਡਸਟੋਨ ਮੋਟਰ ਆ, AMC ਇੰਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਆ, ਬਲੂ ਐਪਰਨ ਆ ਤੇ ਕੋਟੀ ਆ. ਸੋ AMC ਜਿਹੜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਹੁੰਦੀ ਆ between Robinhood traders. So I expect AMC to be short as well because I can't see AMC coming into profit that soon yet. ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ it will take AMC 2-3 years to earn some good decent profit. So I don't expect them to show any profits yet. But let's see ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ earnings ਹੋਣੀਆਂ. So we take a call according to ਜਿੱਦਾਂ earnings ਹੋਣੀਆਂ. Tuesday ਜਿਹੜੀ ਆ Occidental Petroleum ਆ, Coinbase ਦੀ earnings ਆ, Hyatt Hotels ਆ. Hotels are doing well. Obviously people are booking holidays, hotels are getting busier and busier, so that's helping hotels to increase the revenue. So let's see how the Hyatt is affecting. Electronic Arts ਆ, EA ਜਿਹੜੀ gaming platform company ਆ, Peloton Interactive, ਇਹ ਸ਼ੇਅਰ ਬਹੁਤ ਡ੍ਰੌਪ ਹੋਏ ਆ. It's something very carefully to watch Peloton the share because ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ Amazon ਤੇ Apple they're trying to buy Peloton. So that will be a huge news if that's a confirmed news. That can push the shares as soon as the news is confirmed. But at the moment Peloton the share ਕਾਫੀ drop ਹੋਏ ਆ, so they will be good buy. So keep an eye on Tuesday on their earnings. ਤੇ Wednesday Disney ਦੇ ਆ, Rivian Automotive ਦੀ earnings ਆ, Coupang ਆ, Wendy's ਆ ਤੇ Yeti Holdings ਆ. Thursday Brookfield Asset Management ਆ, US Food ਆ, Aurora Cannabis ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਭੰਗ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, Six Flag Entertainment. So I can't see many. Friday Honda Motors ਆ. So Friday ਵੀ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ earnings ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਇੱਕੋ ਕੰਪਨੀ ਦੀ earning ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ. ਪਰ I will share it later on, ਸਾਰੀਆਂ ਲਿਸਟ total complete companies ਦੀ ਲਿਸਟ later on my Instagram ਤੇ YouTube ਦੀ description ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤੇ just read it. There are a lot more companies, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਪੜੀਆਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੇਨ ਕੰਪਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ they can get some effect through the market earnings. That's it. Nothing much really next week. Next week market ਬਹੁਤ calm ਆ, so I won't be very active. I will take 1 or 2 days off from the market. ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ. ਮੇਨਲੀ ਮੰਡੇ ਮਾਰਕੀਟ ਜਿਹੜੀ ਓਪਨ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਇਫੈਕਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੰਘਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਰਲ ਟੈਸਟਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੀ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਡਾਊਨ ਆ, ਸੋ ਇਟਸ ਅਫੈਕਟਿੰਗ ਮੈਸਿਵਲੀ ਟੂ ਦ ਫਿਊਲ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਐਂਡ ਐਵਰੀਥਿੰਗ. ਤੇ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਫਿਊਲ ਦਾ. ਤੇ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਫਿਊਲ ਇਜ਼ ਅ ਬਾਏ ਬਿਕੋਜ਼ ਯੂਰਪ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨੀਅਰਲੀ ਗੈਟਿੰਗ ਐਗਰੀ ਟੂ I think ਹੰਗਰੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਲੇ ਪੰਗਾ ਪਾਉਂਦੇ ਪਏ ਯੂਰਪ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਯੂਰਪ ਵਾਲੇ ਕਿ say no to hello ਕਿੱਦਾਂ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਆ ਅਮਰਜੀਤ? 5 ਮਿੰਟ ਆਈਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੇਸ ਬਣਦਾ ਫਿਰ ਤਾਂ। ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਦੋਂ ਮਰਜੀ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਮਿਲਣਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਈ ਹਾਂਜੀ ਵੀਡੀਓ ਇੱਕਦਮ ਆਈ ਮੇਰੇ ਮੂਹਰੇ ਯਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਪਾ ਕੇ ਹਟਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਲੱਗਦਾ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸੋਫੇ ਤੇ ਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ, ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਲੈ ਕੰਸਰਟਰੀ ਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਪਾਉਣੇ ਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ
Thank you, brother. ਬੇਟਾ Thank you. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਬਸ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ That's it. ਹੋਰ ਕੀ ਜੱਟਾਂ ਵਾਲਾ ਧੱਕਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਚਲੋ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਲਈ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਕੱਲਿਆਂ ਲਈ, ਜੋ ਬਚੂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਆਂਗੇ। ਆਪਾਂ ਕਿੰਨਾ ਖਾ ਲਾਂਗੇ ਹਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਆਪਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਥੇਰੀ ਉਮਰ ਆ। ਕੁਛ ਤਾਂ ਖਾਵਾਂਗੇ। ਆਪਣਾ ਢਿੱਡ ਪਹਿਲਾਂ ਮੋਟੇ ਹੋਏ ਹੋ ਆਹੋ ਇਹਦਾ ਪੰਗਾ ਜਿਹਾ ਹਟਦਾ ਨਹੀਂ ਸੱਚੀ। ਉਹ ਪਤਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਰਨ ਫਿਰਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਘਰ ਚ ਮੂਵ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵਾਕ ਕਰਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜਾ ਹੋਇਆ, ਸਾਰੀ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਸਭ ਬੰਦ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਗਾਰਡਨ ਚ ਜਿਮ ਲਿਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਵੈਦਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੋਇਆ। ਪੰਗੇ ਆ ਕਿਆ। ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਮਰਜੀਤ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਵਧੀਆ ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਤੁਸੀਂ। ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਚਾਹੀਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ। that's it. Goal setting is very important. ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਗਰੁੱਪ ਚ ਵੀ ਗੋਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸੈੱਟ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕਰੋ ਚਾਹੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਰੋ। ਗੋਲ ਸੈੱਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਡਾਊਨ ਕਰੋ ਅਚੀਵ ਕਰਨ ਲਈ। ਲਾਈਫ ਤਾਂ ਲੰਘੀ ਜਾਣੀ ਆ, ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਲੰਘੀ ਜਾਣਾ ਆ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਸਟ ਕਰ ਲਓ, ਹੱਸ ਕੇ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਰੋ ਕੇ ਕੱਢ ਲਿਓ। ਹੱਸ ਕੇ ਕੱਢ ਲਓ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ, ਰੋ ਕੇ ਕੱਢੋ ਤਾਂ ਔਖਾ ਨਿਕਲਦਾ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੈੱਟ ਕਰੋ ਕਿ ਇੰਜੋਏਬਲ ਬਣ ਜਾਵੇ ਲਾਈਫ। ਜਦੋਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾਓ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਔਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੋ। Oh yeah, obviously, yeah, that's it. It's all work together, ਹੈ ਨਾ। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਆ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮਾਰਕੀਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ, ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸਾ। ਸਰ ਇਹ ਆ ਕਿ you got to be on a point where you get the money out and where you get the money in. That's it. Once you get that secret and that's it, it's for you there. No way. But ਭਾਈ all the career growth life ਨੂੰ thank you so much. Thank you Amajit. Take care. Okay. Take care, brother. Thank you. ਸਾਡਾ ਭਾਜੀ ਹਾਂਜੀ, think positive, be positive. That's it. Yeah, life is all about being positive. ਕੋਵਿਡ ਵਾਲਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਹੀਂ, ਲਾਈਫ ਵਾਲਾ ਜਨਰਲ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਵਾਲਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਦੇ ਵੀ ਕਈ ਮਤਲਬ ਨਿਕਲਦੇ ਆ, ਲੋਕੀ ਡਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ। skills ਹਲੇ ਨਹੀਂ। I got a lot of shares of skills, but I can't see much skills coming in at the moment. But yeah, long term, definitely. US 30, US 100, S&P 500, ਸਾਰੇ I'm keeping an eye this week. ਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ they will balance around this zone. ਜੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਡ੍ਰੌਪ ਆਇਆ ਵੀ ਅੱਧੇ ਪਰਸੈਂਟ 1% ਦਾ, I don't think so that will affect market massively. Crypto market is very much down, obviously. Panic selling hundi pai a, so that's okay. It was expected Bitcoin to go to around 36 32 zone, ਤੇ ਜਿੱਥੇ I think Bitcoin ਹੈਗਾ ਆ ਹੁਣ at the moment. So everybody, all the analysts are expecting Bitcoin to bounce back from this zone. ਜੇ ਪੈਨਿਕ ਸੈਲਿੰਗ ਨਾ ਹੋਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਬਿਟਕੋਇਨ ਦੀ ਪੈਨਿਕ ਸੈਲਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਮਾਈਕਰੋ, there's one company that holds so much of Bitcoin. I think ਉਹਨਾਂ ਦਾ CEO last week ਮੈਂ ਸੁਣਦਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਵੀਡੀਓ, ਮਾਈਕਰੋ, I don't know, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨੇਮ. They can get liquidation call on 20k ਜੇ Bitcoin 20k ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ. So that will be the worst for the crypto market, because they hold so big portfolio of Bitcoins. So that's something to watch for. ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮਾਰਕੀਟ ਏਡੀ ਡੂੰਗੀ ਜਾਊਗੀ, because panic selling was expected this weekend, because last week ਕਾਫੀ ਫਿਗਰਸ ਆਈਆਂ। ਸੋ ਜੌਬਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੌਬ ਲੌਸਿਸ ਹੋਏ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ। ਮਾਈਕਰੋ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਬ੍ਰਦਰ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਜੌਬ ਲੌਸਿਸ ਵਗੈਰਾ ਹੋਏ ਆ ਸਾਰੇ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਅਮਰੀਕਨ ਇਕੋਨਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਨੈਸਡੈਕ 100 ਨੂੰ ਹਿੱਟ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਪਰ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਮਾਰਕੀਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਿਆ। ਸੋ that was expected ਕਿ this weekend crypto market will get that effect as well, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਨੈਸਡੈਕ ਡਿੱਗਦਾ ਆ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਵੀ ਡਿੱਗਦੀ ਆ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਨੈਸਡੈਕ ਵੱਧਦਾ ਆ ਤੇ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਵੀ ਵੱਧਦੀ ਆ। ਸੋ that's something balance to watch. I have no idea, brother, what is huge. I have no idea what is that. Is it crypto or stock? I never came across that. I do day trading, brother.
Day trading. Shiba Inu, I was just reading just a few minutes ago. I think one of the whales dumped 148 million Shiba Inu. Um, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ there was no price effect so far Shiba ਦੇ ਉੱਤੇ. Keep an eye. ਕੱਲ ਤੱਕ ਜੇ price effect ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ then Shiba Inu on strong resistance that mean. So ਕਿਉਂਕਿ 148 million SHIB ਜਿਹੜੇ ਆ ਵੇਚਣੇ it makes statement in itself. Gold, I was reading a report. I had a 2-3 analysts different on FX Street daily FX they be seeking alpha they be make do reports padhiyan. Everybody expecting gold to drop somehow. I don't know why. There is some kind of technical reasons. Technical reason hai ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਿ gold can go towards 1700 early 1700. Then it will bounce back to 2050 2070 zone. ਏਦਾਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਰਿਪੋਰਟਸ ਦੇਖੀਆਂ ਹੁਣ that's what I'm expecting Bitcoin gold to behave. So we keep an close eye anyway. We keep an close eye this week. ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਥੋੜੇ ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਓਪਨ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ ਹੁਣ 1.5 ਘੰਟੇ ਤੱਕ then we know the reality ਕੀ actually ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ. NFTs brother ਬਹੁਤ ਲੋਕੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਆ. NFT 90% market NFT market is fake. So just be very careful with NFT market. Yeah, fuel Exxon ਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ I think a couple of months back ਮੈਂ Exxon ਦੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਸ਼ੇਅਰ ਬਾਈ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ. I told BT Shell all the time ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ એનર્ਜੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ੇਅਰ ਹੁਣ ਵਧਣੇ ਆ. So they've been really booming very quick as well. So they was good. Gas has been dropped as expected. So ਮੈਂ wait ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਰ it dropped back from line. In one day I'm on 150k just spotting the end gas drop. And I got like 4 or 5 open. So I'm just a bit worried now ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਮੇਰਾ ਟ੍ਰਾਇਲਿੰਗ ਸਟਾਪ ਲਾਸ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਬਾਕੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ. So I'm gonna keep an eye in the morning when end gas opens. If it's carry on dropping, I'm happy with that. If it's not dropping, then I might take the profit tomorrow. Then we wait for end gas to show us next movement. Day trading, to be honest, ਜਿੰਨੀ ਵੀ amount ਵੱਡੀ ਹੋਵੇ it's more safer. But only thing I recommend for day trading is if you want to invest into day trading, don't invest your hard-earned savings. Only invest the money you're not afraid of losing. ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਆ I always tell them ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹੀ ਪੈਸਾ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵੇਂ ਆ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯੂ ਨਾਟ ਸਕੇਅਰਡ ਆਫ ਲੂਜ਼ਿੰਗ ਮਨੀ. ਠੀਕ ਹੈ ਦੂਜਾ the first thing actually I always suggest to people is to use the demo account. ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਰੀਅਲ ਮਨੀ ਪਾ ਕੇ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰ ਲੱਪੇ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਉਹ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ. then I get so many messages every day. Everybody say ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਕਰ ਲਈ ਭਾਜੀ it's my mistake ਭਾਜੀ ਮੈਂ ਏਦਾਂ ਕਰ ਲਿਆ ਮੈਂ ਆਹ ਸਟਾਪ ਲਾਸ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਆਹ ਟ੍ਰੇਡ ਲਾ ਕੇ ਏਦਾਂ ਹੋ ਗਈ ਆਹ ਟ੍ਰੇਡ ਲਾ ਕੇ ਏਦਾਂ ਹੋ ਗਈ. In trading you don't get to rectify your mistakes if you're not experienced. ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਡ ਆ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਆ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ all the time and ਜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ I try to rectify as quick as possible otherwise I hedge it. ਠੀਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ and depend ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਬ੍ਰੋਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈਜ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ. ਸੋ ਨੋਰਮਲੀ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰੋਕਰ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਲੈਗੇਸੀ FX this is why we use them as well. There's a hedging allowed, there was no overnight charges as well but ਹੁਣ they start overnight charges as well but they're still not that big. Overnight charges are not that big. If you invest big with them you got very small spread as well. If you spend small, if you invest small ਜਿਹਦਾ 200 400 500 ਇਦਾਂ ਤੁਸੀਂ start ਕਰਦੇ ਆ then they got big spread just simply to protect themselves obviously. But the more bigger money you invest, the more kind of secure you are in terms of. But that doesn't mean you can go all open. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੀ amount invest ਕਰਦੇ ਆ don't use it all.
keep at least over 1000% ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ liquidity equity ਹੁੰਦੀ ਆ empty free. That way you can just make decent money from that. So Okugen, no hope of anything with oxygen at the moment, because obviously their medicine was dropped by WHO. So ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਉਸ ਲਿਸਟ ਚ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਵਾਂ permission ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, I can't see any hope. Yeah, IG demo count is any good, any demo count, ਪਰ ਉਹਦਾ real trade ਕਰਨਾ ਹੋਇਆ IG ਦੇ ਨਾਲ, it cost a lot. I used to use IG platform before when I start trading, ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਸੀ, and it used to bloody take so much fees and stuff. Neo and Xpeng, ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਡੀਲਿਸਟਿੰਗ, ਲੈਟ ਮੀ ਮੇਕ ਦੈਟ ਕਲੀਅਰ ਕਿ ਡੀਲਿਸਟਿੰਗ ਇੰਨੀ ਸੌਖੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ. ਜਦੋਂ ਨੈਸਡੈਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਅਮਰੀਕਨ ਐਕਸਚੇਂਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਦਿੱਤਾ ਆ, then Neo and Xpeng have to give them answer. Then in meanwhile they just do everything to be compatible with that listing. So ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ Chinese stock obviously it's been hit from long time. Neo, Xpeng, I've always been a big fan of these cards. In other stock we always been a good as well, but obviously recently it's been dropped badly because ਜਿਹੜਾ Chinese government ਨੇ ਡੰਡਾ ਢੋਰੀਆ ਜਾਂ ਪਿੱਟਿਆ ਸੀਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡੀ ਲਿਸਟਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ Chinese stock actually comes into bad books, ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਕਾਫੀ ਫਿਰ ਇਨਵੈਸਟਰ ਨਿਕਲ ਗਏ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਸਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ. ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ there is no positive hope in Chinese stock at the moment. I think if I'm not wrong, I heard that, I read somewhere ki Americans thinking not to get any Chinese stock listed in the future, just by looking at their government record and the company's record in American market. So ਪਰ Neo ਜੇ ਉਥੋਂ delist ਹੋ ਵੀ ਗਏ, they're looking into Singapore to list their second listing. So it's nothing to be worried about. But yeah, the only problem is ਜੇ Neo ਇਥੋਂ delist ਹੋ ਗਏ, it will take them time to recover back into the prices we always wanted them to be. So ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ 1000 invest and hold into one share today. I can put in Arrival, to be honest. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸਟ ਵੀਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੂਰਪੀਅਨ ਦੀ ਬੱਸ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਆ ਤੇ ਸਰਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ ਆ, ਤੇ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਊਬਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਕਾਰਾਂ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਹੋਇਆ ਆ. So they just setting up their pace with the manufacturing now. I think that will be something good to watch. Arrival for long term. 2-3 ਸਾਲ I would say. It will give you good return with Arrival. Any EV stock, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਰਜੀ EV stock ਆ, don't invest in Rivian at the moment. Maybe it's good idea to short next week. But let's see how the market behave. ਕਿਉਂਕਿ general market ਤੇ ਵੀ depend ਕਰਦਾ ਕਿ market ਕਿੱਦਾਂ behave ਕਰਦੀ ਪਈ ਆ. If bull run comes for ADA, it will go back to 350 again. Definitely. Easily it will go back to that level. But at the moment, ਸਾਰੇ ਹੀ market, Dogecoin, Shiba, Bitcoin, Ethereum, BNB, I think BNB has still been very strong. BNB is level ਉੱਤੇ ਰਹਿੰਦਾ around, so you make quick money with the BNB. ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ADA, BNB, Crow is quite down. Crow ਤਾਂ down ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਜ਼ਾ ਕਾਰਡ ਦੇ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ Crow ਦਾ ਕਾਰਡ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਥੋੜੇ ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਸੈਲ ਆਫ ਹੋਇਆ Crow ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ they will be back up. Long term Crow coin is good to hold, obviously. XRP ਦਾ ਕੇਸ ਹਲੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਿਹੜਿਆ. It's all about waiting about results now. Alibaba, no, I won't touch any Chinese stock, trust me. I was I'm saying that from long time, but ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਆ Neo ਤੇ Xpeng ਦੀ listing ਦੀ issue ਹੋਇਆ, it just completely break my trust into Chinese stock. So I won't buy any Chinese stock going forward.
Sandbox, I think it was, if I'm not wrong, is predicted to break either down towards 170, 130 round strong resistance. But if it came back up, if we break out from here, it can go towards 350. So that's what the sandbox. I don't know. Am I talking right? I think so. Yeah. ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਯਾਦ ਨਹੀਂ. I think so. I was watching one of the reports. ਪਰ ਮੈਂ I don't look at these crows crypto in much detail at the moment because crypto ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ 30% portfolio are comparing to my stocks and my trading. ਹਾਂ Twitter is a long time buy. Twitter is a long time buy. ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਜਦੋਂ Twitter ਦਾ ਟੇਕ ਓਵਰ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ it's a good buy. It did drop but then it recovered after that as well. So Twitter is definitely a long time. WTI, we keep an eye, it might drop. But China ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ lockdown ਦਾ fear ਆ, so that might can affect the WTI. But I think normally Monday ਜਦੋਂ open ਹੁੰਦਾ ਹੈ WTI, we see if it's opening very low, then it will reverse. If it's open very open on top, then it will come down. So normally always see the reaction after the weekend opposite. Start off, I think the decent investment might be around 5K. But again, ਜਿੰਨੀ ਵੱਡੀ investment ਹੋਵੇ, the more safer you are. That's all I can say. But I started personally with the 3,000, 1,500 once, and then 1,500 twice. So twice I put 1,500 basically. 50,000, 500, and 1,500 like that. 3 ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਪਾਏ ਸੀ. That's the only money I ever invested from my bank account. Definitely Dogecoin is a long to hold as well. Dogecoin, Twitter shares, Teslas, they long to hold. They all only down because the general market is down. But otherwise they go, even Tesla is overpriced by 85%, but still Tesla will go above so much. But halle, before you jump in, keep an eye on the market. Halle market बहुत ज़्यादा struggle करती पई है, and we might see market in this zone, maybe a little bit go more down as well. Let's see. Ukraine war, I think is getting bad. ਔਰ ਰਸ਼ੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸ਼ਿਪ ਸਿੰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਤੇ I think they launched the missiles on one of the schools in Ukraine. They killed 60 people, if I'm not wrong. So Ukraine war is getting worse, especially ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਜੇ ਹੋਏ ਆ ਰਸ਼ੀਆ ਵਾਲੇ ਹੁਣ because Europe they trying to ban on Russian oil, so they're trying to agree ਪਰ European ਕੰਟਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਐਗਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹਾਲੇ. So ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ you got to be very careful. So market ਜਿਹੜੀ ਆ it's not reacting according to war anymore. ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ war ਦੇ ਵਿੱਚ, then it will react definitely. Not Mara, but I think which one, the other companies, a mining company ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ Bitcoin facility start ਕੀਤੀ ਆ last week, ARK investment, they started their new Bitcoin facility ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵੀਂ start ਕੀਤੀ ਆ. So their share was up. So Mara ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ARK ਦੇ share ਕਾਫੀ improve ਹੋਏ ਆ. So need to keep an eye on that ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ. Natural gas obviously is dropping, so we need to catch it ਕਿ ਅੱਜ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ ਸਵੇਰ ਨੂੰ. Is it carrying on dropping or will it come back up? ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਯੂਰਪ ਹਲੇ ਐਗਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਆਇਲ ਬੈਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਦੋਂ ਯੂਰਪ ਐਗਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਹੀ, then it will affect badly oil prices. So oil prices will push up. I think that will push the gas prices up as well. So ਇਹ ਦੇਖਣੇ ਪੈਣੇ ਯੂਰਪੀਅਨ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆ ਕੀ ਕਰਦੀ ਆ. At the moment they're trying to take on board Hungary and ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ 2-3 ਕੰਟਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ objection ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ survive ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ oil ਤੋਂ ਬਿਨਾ. So Europe is trying to deal with them and try to offer them some kind of flexibility ਕਿ ਤੁਸੀਂ 1 ਸਾਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ 2 ਸਾਲ ਲੈ ਲਓ, 5 ਸਾਲ ਲੈ ਲਓ, ਇਦਾਂ ਕੁਝ ਕਰਕੇ
But Hungary is the one last country I think that's not getting agree to any of those. So let's see. Thank you. ਭਾਜੀ 3000 ਖਾੜ ਡਾਲਰ ਦੀ God. Yeah, most commodity trade, mainly the gases, mainly the fuel, gold. Gold I do trade gold a lot, ਪਰ mainly ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਬਣਾਇਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਹਿਲਾਂ starting ਦੇ ਵਿੱਚ through gold and forex, but most of the time now with the fuel and um, you know um, gas, fuel, aluminium. So I had a good big few trades of aluminium as well. ਜਦੋਂ aluminium was going up. Stock as well. I still buy stock. ਮੈਂ ਹਲੇ ਵੀ stock ਕਰਦਾ ਆ, trading ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦਾ ਆ, just temporarily buy it and chase a bit of trailing stop loss. ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ can't think of really. Mainly I trade everything really. Every day I just everything. ਹਾਂਜੀ YouTube ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੈਗੀਆਂ ਕੋਰਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ, ਮੈਂ ਟਰਾਈ ਕਰਦਾ ਆ ਅਪਲੋਡ ਕਰਨੀਆਂ। ਸੋ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਪਾਉਂਗਾ ਬਣਾ ਕੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਛੁੱਟੀ ਲਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਵੀਕਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ 3 ਵੀਡੀਓ ਪਾਈਆਂ, 4 ਵੀਡੀਓ ਪਾਈਆਂ। ਟੈਕਨੀਕਲ ਐਨਾਲਿਸਿਸ, ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਐਂਡ ਸੈਂਟੀਮੈਂਟ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਚ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਸਟੈਪ ਆ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਲਿਸਨ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੂੰ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦਾ, ਯੂ ਕੈਨ ਸੈਂਡ ਮੀ ਕੁਐਸਚਨ, but I try to explain as briefly as possible. So I will like kind of tidy up one more video related to all these 3 analysis ਕੱਲ ਨੂੰ, ਤੇ ਫਿਰ then we jump into charts, ਤੇ then charts going to be for longer। ਤੇ charts ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ charts ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ, setup ਕਿੱਦਾਂ ਟਾਈਪ ਦੇ different type ਦੇ charts ਹੁੰਦੇ ਆ, how to understand the charts and resistance and support zones and all that. So ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ we will go through them definitely. Indicators, if you go in a Telegram group, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਫੋਟੋ ਪਾਈ ਹੋਈ ਆ recently ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਇੰਡੀਕੇਟਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ ਆ। So please have a look on my Telegram। ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ standardigrade.com, ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਵੀ ਲਿੰਕ ਆ, ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਰੀਅਲ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵੀ ਲਿੰਕ ਆ। ਸੋ I do want to request all of you ਕਿ don't fall victim of ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡੁਪਲੀਕੇਟ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲਾਂ ਬਣੀਆਂ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਕਮਬੈਗ ਜਿਹੇ ਆ, ਦੇ trying to message everybody I follow। ਸੋ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਆ, I don't follow anybody on that। So that's the only way to realize ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ original ਆ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ID ਆ is matching with my TikTok ID, ਮੇਰੀ Instagram ਦੀ ID, ਮੇਰੀ YouTube ਦੀ ID, they all same, ਟਾਂਡਾ ਦੀ great, that's it। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ extra underscore ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, number ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, just simply ਟਾਂਡਾ ਦੀ great, one word, and that's it। Amazon and Google, obviously they're good buy, ਪਰ you have to keep in a market ਤੇ ਅੱਖ ਰੱਖਣੀ ਪੈਣੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ they quite low, they really good buy because ਜੂਨ ਜੁਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ split ਹੋਣਾ ਆ। ਤੇ I assume market I can't see their shares going really very heavy down from here। ਤੇ ਪਰ never say never, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮਾਰਕੀਟ ਨੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਰਿਐਕਟ ਕਰਨਾ ਜਦੋਂ ਓਪਨ ਹੋਣੀ ਆ। ਪਰ if any dip comes, I will buy more Google and Amazon definitely, especially Google I will definitely buy loads ਜੇ ਹੋਰ ਸਸਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ Google ਇੱਕ ਇਦਾਂ ਦੇ ਸ਼ੇਅਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਗਰੰਟੀਡ ਰਿਟਰਨ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਐਵਰੀ ਈਅਰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ। So they quite good। Legacy being a better broker, to be honest, there are so many brokers। I think ਮੈਂ Legacy mainly ਤਾਂ ਹੀ use ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਿੰਪਲ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ, ਦੂਜਾ they just available all over worldwide ਹੈ ਨਾ। MT5 use ਕਰਦੇ ਆ,
ਤੇ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਪਰੈਡ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਸੋ ਦੇ ਓਨਲੀ ਸੌਰੀ ਦੇ ਨੈਵਰ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਹੈਡ ਓਵਰਨਾਈਟ ਚਾਰजेस ਪਹਿਲਾਂ, they only used to had a spread, there was no fixed fees anything, spread ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਹੀ spread ਛੋਟਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, so which one benefits the people who want to invest like 5k 10k 50k ਇਦਾਂ ਹਨਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਓਵਰਨਾਈਟ ਚਾਰजेस ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਪਰ ਮੈਂ I did spoke to Martin, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿਹਦਾ 2-3 ਫਰੈਂਡ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 2-3 ਲੱਖ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਉਹ ਇਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ they got this VIP status, ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ VIP status ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹੈਵੀਲੀ ਇਨਵੈਸਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਲੈਗੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, then you not paying overnight charges, ਸੋ ਸਿਰਫ ਛੋਟੇ ਇਨਵੈਸਟਰਸ ਨੂੰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਰਜ ਕਰਨਾ ਆ, for the people who invest big amounts they won't be charging overnight charges, so they just like kind of giving a VIP status ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, but that's only because they're scared of those investments to go away somewhere ਹਨਾ। ਪਰ ਹੱਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਓਵਰਨਾਈਟ ਚਾਰजेस ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦਾ ਸੀ IG ਨਾਲ ਵੀ, ਹੱਲੇ ਵੀ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਸੀ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ IQ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਹੁਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਕਸ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆ, ਸੋ ਦੇ ਸਟਿਲ ਕੋਸਟ ਮੋਰ। ਤੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਆਵਾ ਟ੍ਰੇਡ ਪਹਿਲਾਂ, ਬਹੁਤ ਪਹਿਲਾਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾ ਟ੍ਰੇਡ ਦੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਹੈਜਿੰਗ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਤੇ ਦੂਜਾ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਆਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੀਵਰੇਜ ਆ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਆ, I think 1 to 20 or 1 to 30 ਸਮਥਿੰਗ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੀਵਰੇਜ ਆ, ਸੋ ਦੈਟ ਡਜ਼ਨਟ ਹੈਲਪ ਮੀ ਵਿਦ ਮਾਈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ, ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੈਗੇਸੀ ਓਨਲੀ ਰੀਜ਼ਨ ਆ ਫੋਲੋ ਦ ਸਿੰਪਲ ਟੂ ਯੂਜ਼ MT5, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਬਹੁਤ ਹੈ ਲੈਗੇਸੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ, ਓਬਵੀਅਸਲੀ they appoint individual managers to everybody ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਕਾਊਂਟ ਹੈਗਾ ਆ, they have their own telegram groups as well to provide signals and all that, ਤੇ obviously now they're going to start, they already started overnight charges I think from 9th 9 ਤੋਂ ਖਰੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨੇ ਆ, ਸੋ ਅੱਜ ਕਿੰਨੀ ਡੇਟ ਹੋ ਗਈ ਆ 8, ਸੋ ਕੱਲ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਓਵਰਨਾਈਟ ਚਾਰजेस, ਤੇ still they cheaper comparing to other traders, so this is why the whole reason I use it, ਤੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਮੇਰਾ ਅਕਾਊਂਟ ਬਹੁਤ ਹੈਵੀ ਆ, so if I say so I try to get deal for everybody, but they said we can only like do it for the people who invested more than 200,000-300,000, that's why they done it. Okay guys, I'm gonna go offline. Shopify, I did warn a lot of people Shopify a long time ago, it's not really good at the moment. Ethereum, Shiba, they all will work with the market, so jidda vi market chalugi next week, they need to keep an eye on it. Indexes, everything, they all will go through general market trend, so I'm not expecting market to show any big huge movements, ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਈਨਾ ਹਲੇ ਵੀ ਸਟਰਗਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੋਵਿਡ ਨੂੰ ਰਿਕਵਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੌਬਲੈਸ ਕਲੇਮਸ ਵਧੇ ਆ, ਸੋ ਦੈਟਸ ਅਫੈਕਟਿੰਗ ਐਜ਼ ਵੈਲ, ਸੋ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਹਲੇ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦਾ, ਪਰ I can't see much negative as well, so ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਬੈਂਕ ਆਫ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਮੈਂ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ S&P 500 can still go down 28% from this level before it actually start recovering, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ it can actually happen. 28% is a huge, it will bankrupt half of the world people who invest in the market, so I can't see that can happen, ਪਰ ਹਾਂ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਵੱਧਦੀ ਪਈ ਆ, ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਆ, ਸੋ ਨੈਵਰ ਸੇ ਨੈਵਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮਾਰਕੀਟ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਰਿਐਕਟ ਕਰਨਾ ਕੱਲ ਨੂੰ, so we keep a very close eye on market. If you want to stay updated with the market, you can join our telegram group, ਉਹਦਾ ਲਿੰਕ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਮੇਰੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ tandadigreat.com ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੇ ਸੋ you can stay up to date, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਿਊਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਆ share it in my group and try to go through things with the boys and girls, so yeah, and just be careful, there's nothing excited next week, ek inflation ਦੀਆਂ ਫਿਗਰਾਂ ਹੀ ਆਉਣੀਆਂ ਆ, so if there's a big huge increase in inflation, yes, it can affect the market. If there's a decrease in inflation, that can be offer a little hope, because especially after increasing the interest rate,
ਸੋ ਉਹ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਸ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਆ। I don't know. I never tried Trade Zero, to be honest, because I need to use it before I can say is it good or not. ਮੈਂ 200 400 500 ਪਾ ਕੇ ਇਦਾਂ ਕਿੰਨੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ। I'll try that as well. I think somebody else did ask me before as well, ਪਰ ਮੈਂ check ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. I didn't have a chance. Hatch bar is down as well. Every single crypto is down, so be careful. Tesla, they got this note next week. Elon Musk is talking to one of these electric car conference, so that's something to keep an eye on. Okay guys, I'm gonna go offline. We see tomorrow how it's going. ARK investment is down, so stay away from it at the moment. So it's I think it's the lowest level since 2 years. So be very careful. Don't invest at the moment until you see some traction in the market. So ਹਲੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਲੇ ਕੋਈ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਮਾਰਕੀਟ ਇਜ਼ ਸਟਿਲ ਲਾਈਕ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਬੈਲੈਂਸਿੰਗ ਔਨ ਦਿਸ ਲੈਵਲ। ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਮੁੱਲ ਵੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਦੈਨ ਵੀ ਟੇਕ ਕਾਲ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ। ਬਟ ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸਟੇ ਅਪ ਟੂ ਡੇਟ, ਯੂ ਕੈਨ ਜੁਆਇਨ ਆਵਰ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਅਪਡੇਟ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਹੋਰ ਵੀ ਮੁੰਡੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ। They share their news and stuff as well. So if you want to join, you can go to my website tandadegreat.com and ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ social links ਆ, they all genuine social links, so you can just join them. Okay guys, thank you guys, have a lovely time, lovely evening, and market ਹੋਰ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਓਪਨ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ 40 ਮਿੰਟ ਤਾਈਂ, so keep an eye. Okay guys, thank you, bye.